ʻemau feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani. Ko e fono ia ʻa e ʻOtua kia kitaua. ʻOua naʻa ke fehiʻa, pe lea kovi ki ha taha, kae loto lelei mo ʻofa ki he kāinga kotoa. Ke mou feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani. Ko e fono ia ʻa e ʻOtua kia kitaua. Ke tuku e fakamaau, vakai e kovi ʻaʻau, pea ke ke fakamolemole, ʻe fai pehē kia koe. Ke mou feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani. Ko e fono ia ʻa e ʻOtua kia kitaua. Foaki mai ʻa e Tamai ʻa e loto ʻoku lelei, ke mau toki tuhaʻi mo ho fakalāngilangi. Ke mou feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani. Ko e fono ia ʻa e ʻOtua kia kitaua. ʻE monūʻia ʻa e ʻofa, te ne tali hoʻo ʻofa. ʻIo, ke mau feʻofaʻaki, ko e tikite ki ho langi. Ke mou feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani. u ʻilo, ʻe ʻi heni ʻa e ʻEiki, kae ʻikai ke u ʻilo. ʻOku ta fakataha he feituʻu kotoa, te u fakafoki koe ki ho fonua, te u tala atu, ʻe ʻi heni ʻa e ʻEiki, kae ʻikai ke u ʻilo, ʻe ʻi heni ʻa e ʻEiki, kae ʻikai ke u ʻilo. Ko hoʻo Tamai au, te u taha mo koe, pea ko hoku ʻapi ʻa ho loto, he kuo u fili koe. ʻE ʻi heni ʻa e ʻEiki, kae ʻikai ke u ʻilo, ʻe ʻi heni ʻa e ʻEiki, kae ʻikai ke u ʻilo. ʻE ʻi heni ʻa e ʻEiki, kae ʻikai ke u ʻilo, ʻe ʻi heni ʻa e ʻEiki, kae ʻikai ke u ʻilo. Sīsū ko hoku faʻē, ʻoku fuʻu ngeia ai, ʻoku fuʻu ngeia ai ʻa e ʻatamai kotoa pē. ʻI heni mo langi, ʻi heni mo langi, ʻi heni mo langi. Hūʻekina fiefia, kau ʻāngelo kotoa, kau ʻāngelo kotoa, tēvolo ʻoku ilifia. Fanongo pea hola, fanongo pea hola, fanongo pea Mātena ʻa tatou kātoa, te mito tai ki tatou kai hanga no ana ʻi tona ʻau tapu. Ko ia ʻoku te tīmatanga te fakaʻotinga ʻo e ngaahi meʻa kātoa. Te ne te mihi maʻana kia tatou ʻe huihui nei ʻi loto ʻi te fale tapu ʻo e ʻOtua, hiki mai, kake mai, nau mai, hala mai. Tena tatou kātoa. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻiate kitautolu kotoa ʻi hono fale tapu ni. Ka tamou ke fakafofongaʻi atu ʻa Sēsū kuo toetuʻu. Ke fakaafeʻi mai hono talitali lelei kitautolu kātoa ke fakafetaʻi ʻo e misa. Hūfekina ʻetau fai fita ko hono loto. Mālō. Ko e piokalafi ʻo Peata ʻUnaloto ki Suva Tupou Sisifā. Naʻe tupu ʻa ʻUnaloto ʻi he ongo mātuʻa ko Samisoni Maletino Tupou pea mo Kalolaine Talafungani V. Tupou. Naʻe fāʻeleʻi ʻa ʻUnaloto ʻi he ʻaho 31 ʻo Siulai 1951, ʻi Pangai, Haʻapai. Ko e fika ua ia ʻi he fānau ʻe toko 13, ko e lahi taha ʻa ʻUnaloto ʻi he fānau fefine. Naʻe tupu hake ʻa ʻUnaloto ʻo kamata ako pē ʻi he ʻapiako Lautohi Sangato Sosefo ʻi Pangai, Haʻapai, pea ne toki hoko mai ki he ʻapiako Lautohi Sangato Sosefo ʻi Kolofoʻou. Pea toki fakaʻosi ki he Kolisi Sangato Sosefo ki Maʻufanga. Naʻe alea pē ʻa ʻUnaloto mo hono tuongaʻane lahi ke hokohoko atu pē e feinga ako ʻa e tuongaʻane, kae nofo ia he ako ʻo ngāue ke fua ʻaki e ngaahi fatongia ʻo e fāmili. Ne hū leva ʻa ʻUnaloto ʻo kamata ngāue ko e kalake māʻulalo ʻi he Letiō Tonga ʻi Sānuali 1972. Ne hokohoko ai pē ʻene fakahoko ngāue maʻa e Puleʻanga Tonga ʻo aʻu ki heʻene mālōlō mei he tuʻunga ko e Tokoni Sekelitali ki he Potungāue Paʻanga ʻi ʻOkatopa 1998. Ne folau mai mo hono fāmili ki Nuʻusila ʻo ne hoko pē ko e talēkita ʻo ʻapi, uaifi, mo e faʻē ki he fānau ʻe toko ono. Mele Lātū Uaafe Vaea, Samisoni Maletino Sisifā, Lātū Vaihūmoa ʻUlukimoana Sisifā, Kalolaine Mafi Kuli, Tovo Siuola Sisifā, Angeline Annette Francis Sisifā. Pea mo e kui ki he makapuna ʻuluaki ʻe 14, mo e makapuna ua ʻe toko ua. Lolotonga e fakahoko fatongia ʻa ʻUnaloto maʻa hono fāmili ʻi New Plymouth, Taranaki, naʻa ne hoko ai ko e tokotaha tufa, Minister of the Eucharist ʻi he Palōkia Saint Joseph. Naʻe kamata fetukutuku tahataha mai e fānau ki ʻAokalani, pea na fakakaukau ai ke na hiki mai ā mo kinaua ki ʻAokalani. Ne kiʻi tātusia e fokotuʻutuʻu ko eni ʻi he vaʻinga ʻakapulu ʻa e kiʻi taʻahine siʻisiʻi taha, Angie, ka ʻi hono fakahoko hono diagnose ʻo ʻUnaloto ʻo fakapapauʻi ʻa ʻene dementia, ne fakahoko ai pē ʻena hiki mai ki ʻAokalani. Neongo ne nofo pē ongo mātuʻa ʻi Māngere, ne na maʻu misa takai pē ʻi Papatoe, ʻŌtāhuhu, Saint Therese mo Saint Anthony. ʻI he 2018 nai, ne fokotuʻu ange ʻe hono tuongaʻane ke na ō ange pē ke nau komunio fakataha pē ʻi ʻŌtāhuhu. Ko e foki eni ʻa ʻUnaloto ki ʻapi, hili ʻena fakahoko fatongia maʻa e ʻEiki ʻi he taʻu ʻe 70. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe kamata atu ʻa e kātoanga mamaʻo ko eni ʻo e siasi, ko e kava tuku ʻo e kaunanga ko eni, ko e faʻē, ko e uaifi, ko e kui, ko e tuofefine, ko e kaungā fononga ʻi he tui, taʻahine ko eni ko ʻUnaloto Tupou Sisifā. Tau fanongoa e tala fungani ʻo e moʻui ko eni pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ko ʻene fakakoloa, fakafou mai he moʻui, pea mo e tauʻanga foaki kakato naʻe fai he faʻē ko eni. Pea ʻoku tau fakatahataha mai he ʻaho ko eni ke fakaheka ʻene folau. ʻOku ʻi heni ai ʻa e kau tangataʻeiki pātele, Pātele Vine Laumeloa, ko e kapelano ia ʻo e kāingalotu Katolika, Taiosisi ʻo ʻAokalani pea mo Hamilton. Pehē kia Pātele Soane Falemaka, ko e matuʻotuʻa ʻo e kau pātele ʻi he Taiosisi ʻo Tonga. ʻOku tau ʻi heni foki pea mo e tau palokia ʻo Niuē, Pātele Taliai Hausia, ko e kau lakau pea mo e fāmili. Ko ia ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Tau taʻataʻalo, hoko atu e moʻui ʻa ʻUnaloto ki he feituʻu ʻoku nofo mo ʻUnaloto ki ai hotau ngaahi loto. Ka ko e fatafata ʻofa ʻo ʻetau Tamai Fakahēvani. Ka tau momoi hake ʻa e feilaulau ʻo e pongipongi ko eni. Ka kole ʻa makehe tāpuaki ʻa e ʻEiki maʻana, ko ia ko e hoko atu ʻene fononga. ʻEiki, he uitou, mamae toenga siʻi fānau paea mo fakamakuna. ʻEiki, toenga fāmili ko ia ko e taʻefiemavae. Hoko muʻa e moʻui pea mo e foaki moʻui naʻe fai ʻe ʻUnaloto. Fakanongonongo ai ʻiate kitautolu. Pea mo e ʻamanaki lelei ʻi he ngaahi taimi mahuʻinga ko eni ʻoku tau fonongaʻia. Kole muʻa ke mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga, ka hoko ʻetau ouau fakamaau ʻEkalesia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Kaungā fononga, ko kitautolu ko e meʻa vaivai. Fakafeangai ki he ʻEiki ʻoku tau ʻiloʻi ʻetau tōnounou. Tau ʻiloʻi ko kitautolu ko e tangata pē pea mo e fefine. Tau fakamuʻa ʻene fai meesi. Tau kolea ʻene fakamolemole. Pea mo ʻUnaloto, ʻamanaki hoko atu ʻa ʻene fononga. Pea pehē kiate kitautolu ko eni ʻoku tau fakatahataha mai he pongipongi ko eni. Tau tangi ki he ʻEiki ʻo kole ʻene fakamolemole. Koeʻuhi ka tau tuha mo taau pea mo e kātoanga malu ko eni, ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. ʻĀmeni. kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻE ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau ngaahi kole, ʻaki hoʻo hakeakiʻi ho ʻAlo mei he pekia, kuo ke foaki mai kiate kimautolu ʻa e tui. Fakamālohi muʻa ʻemau ʻamanaki ki siʻomau tokotaha ko eni ko ʻUnaloto Tupou Sisifā, ke ne kau kia Kilisitō ko e toetuʻu. ʻOku mau kole eni ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Ko e folofola ʻuluaki, ʻAisea, vahe 55. Ko hai ʻiate kimoutolu ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, pe ʻoku fakaongo ki he lea ʻa ʻene sevāniti? Ka ʻoku ne hāʻele ʻi he fuʻu poʻuli, pea ʻoku ʻikai haʻane momoʻi maama, ke falala ia ki he huafa ʻo e ʻOtua, mo faaki ki hono ʻOtua. Siʻi, ʻa kimoutolu kotoa ʻoku tafu ʻa e afi, ʻoku teu kimoutolu ʻaki ʻa e ngaahi taovela. ʻAlu ki he ulo ʻa homou afi, pea ki he ngaahi taovela kuo mou tutu. Ko e meʻa ko eni ʻoku hoko atu kiate kimoutolu mei hoku nima, te mou tokoto pē ʻi he mamahi. Saame fetaiaki, Saame 62, kumi 13. Kuo tau fakalaka atu mei he mate ki he moʻui, koeʻuhi ʻoku tau ʻofa ki he kāinga. ʻOku tau ʻilo kuo tau ʻosi sītuʻa ki he mate, kae laka atu ki he moʻui, he ʻoku tau ʻofa ki hotau kāinga. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻofa ki hono kāinga, ʻoku kei mate. Ko ia ʻoku tāufehiʻa ki hono kāinga, ko e tokotaha tāmate ia. Pea ʻoku mou ʻilo lelei pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻinasi ʻa e kakai tāmate he moʻui taʻengata. Ko e meʻa eni ʻoku mahino ai kiate kitautolu ʻa e ʻofa. Ko e liʻaki ʻe Kilisitō ʻene moʻui, koeʻuhi ko kitautolu. Pea ʻoku taau leva ko kitautolu ke tau liʻaki moʻui, koeʻuhi ko hotau kāinga. Fua mo tolonga. ʻE ʻoatu ʻe monūʻia ʻo e ʻEiki. Kole pē muʻa e faingamālie ko eni ke u kei fakamalumalu atu ai pē ʻi he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga mamalu, kava tuku ʻa e siasi, pea mo e kaunanga ko eni, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fai pē ha kiʻi talatalanoa nounou pē, koeʻuhi ko e folofola fungani māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo ʻomi ke tākiekina kitautolu, fakatotolahia kitautolu, mo tataki kitautolu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Special welcome to our non-Tongan speakers who are here with us this morning. We come as one community, as one family, united in hearts, united in prayers, to join the husband and the children, grandchildren and the family in saying our last goodbye to a loving person, a loving mother, a faithful wife, a loving sister, loving grandmother, ʻUnaloto Tupou-Sisifā. And we thank God for the gift of her life. We gather together in this holy mass as a foretaste of the mountain of the Lord, as we heard in the first reading, where God prepares good food for us, where God wipes away the tears from our eyes, and where God swallows death forever. Tau fakatahataha mai ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e māfana makehe, ko ia ko e kaunanga ko eni. Hangē ko ʻeku fakalave ʻanenai ʻi he kamataʻanga ʻetau misa, kau ʻi heni pea mo e kau pātele, ko e fakafofonga mai tokoua pātele ko eni, Pātele ʻEmesilito Tupou, ko e tuongaʻane ʻo e pekia pea mo homau tokoua pātele, ʻoku ʻikai ke ne lava mai. Ka ʻoku mau kau fakataha ʻi he fakahekeheka ko eni ʻo e folau ʻa ʻUnaloto. Naʻe meʻa mai ʻa Silito he ngaahi uike kimuʻa ʻo ma kiʻi nofonofo, ʻo ʻene feinga mai ke sio ki hono tuofefine, ke fai ha feʻiloaki pea mo ia, ko e kiʻi faingamālie naʻa ne maʻu ʻi heʻene ngāue ʻi he konitinēniti ko ʻAositelēlia. Pea naʻe taimi nounou, pea naʻa ku ʻiloʻi fakapapau ko e taimi mahuʻinga ʻaupito ia kiate ia, e kiʻi faingamālie ko ia naʻa ne maʻu ke ʻeveʻeva mai ʻo siofia fakaʻosi ʻa e fofonga hono tuofefine. He Neongo hono ui kimautolu ʻe he ʻEiki, ko ia ko e fatongia ko eni. Tatau mai ā ke lava ha taha ʻo vaetuʻua e toto, ʻa e māfana pea mo e feʻofoʻofani, feʻofaʻaki, naʻe lalanga ʻaki ʻemau moʻui ʻi he fāmili, pea mo e maheni, mo e kiʻi kolo, pea mo e kāinga naʻa mau tupu hake ai. Pea naʻa ku ʻeke kia Silito, ʻa e ʻaho ʻoku ui ai ʻe he ʻEiki ʻa hono tuofefine, pe ko e hā e faingamālie ke toe ʻeva mai. Tali ʻe Silito, ʻoku ou fiemālie au he naʻe ʻikai ko ʻeku haʻu ko e mate. Ko e teuteu ʻene mahino ko eni kuo fakaofiofi ki he ui ʻa e ʻEiki. Naʻa ku haʻu au ko ʻene moʻui. He ko e meʻa ʻe te foki mo ia, ko e foki fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻeku maʻu mai hoku kiʻi moʻui, maʻu mo e kiʻi faingamālie ke siofia fakaʻosi ʻa e tuofefine ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e laumālie ʻo e ʻaho ko eni, ko e laumālie ʻo e fakafetaʻi. Neongo ʻa e mole ʻa e faʻē, mole ʻa e uaifi, ko e kui, ko e tuofefine, ko e kaungā fononga. Tatau mai ā ke tau lava ʻo tānaki ha lea ʻe feʻunga ke fakamatalaʻi ʻaki pea tala ki tuʻa ʻa e moʻui ʻa e faʻē. Māhina eni ʻo Malia, ko e māhina ʻo e faʻē. Pea ʻoku talanoa maʻu pē ʻa e māhina ko eni ʻi he ʻofa ko ia, talanoa ki ai ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Tautautefito ki he ongoongolelei, ʻa e ʻofa ko ia ʻa e faʻē. Ka ko ha ʻofa ʻoku fakavaʻe ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻI he ʻofa foaki moʻui naʻe fai ʻe Sēsū. Ko ia pē ka tau moʻui ai kitautolu. Pea ʻoku fakaʻata maʻu pē ʻi he ʻofa ʻa e faʻē, ʻa e ʻofa foaki līʻoa ko ia ʻa e ʻOtua ʻi he faʻahinga ʻo e tangata pea mo e fefine. Pea ʻoku tau lave monū ai kitautolu ʻi hotau ngaahi fāmili ʻi he meʻaʻofa fungani ko eni ʻa e ʻOtua, ka ko e faʻē. Pea ʻoku ou tui ko e fānau ʻi he ʻaho ko eni ʻoku fakangalongataʻa, pea ʻoku ongo e māvae. Ka ʻoku ʻomi kitautolu ʻe ʻUnaloto ki he moʻunga ʻa e ʻOtua. ʻI he kātoanga malu ko eni ʻo e ʻEukalisitia, ko hono tataki kitautolu ki he talaʻofa ko eni ʻa e ʻOtua, fakafou mai ʻi he palōfita ko ʻAisea, ʻi he folofola ʻuluaki, ʻa ʻene talaʻofa fekauʻaki pea mo e kātoanga ko ia ʻoku ne teuteu ʻi he moʻunga ko eni, ke fai kātoanga ai pea mo ʻene kakai faitōnunga. Pea ko e ʻOtua ia te ne teuteu ʻa e kātoanga ko ia mo kitautolu. Te ne teuteu ha uaine kuo sivi ke masivi. Ko e ʻani meʻalolo, kuo loloʻi ʻaki ʻa e ngako ʻo e hui. Pea ʻi he moʻunga ko ia ʻi he talanoa ʻa ʻAisea, ʻe fakatātā ai ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi pulonga, mo e ngaahi ʻufiʻufi, ʻoku nau ʻufiʻufi ʻa e ngaahi puleʻanga. Toʻo ai ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi ʻufiʻufi ko eni pea te ne hanga ʻo holoholoʻi ʻa e loʻimata kotoa pē, he koeʻuhi te ne folofua ʻa e mate. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga maʻu pē kiate kitautolu ʻa e taimi ʻoku tau ʻunuʻunu mai ai ʻi he ʻEukalisitia, tautautefito ki he fakahekeheka kava tuku ʻo kitautolu Kalisitiane, ʻoku hanga maʻu pē ʻe he ʻEukalisitia ʻo tala ki tuʻa, pea mo fakahā mai kiate kitautolu mahino ʻa e moʻunga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita. ʻOmi maʻu pē kiate kitautolu ʻe he ʻEukalisitiā ʻa e ʻamanaki lelei, pea mo e loto hangamālie ke tau ʻi he moʻunga pea mo hotau ʻOtua. Ke fai ai hotau fakanonga, ke fai ai hotau fakamoʻui, ke holoholoʻi ai hotau ngaahi loʻimata. Pea ko e moʻunga ia ʻoku nofo hotau loto, ʻo ʻuna loto maʻu pē ki ai. Tautautefito ki he ʻaho te tau fetaulaki ai mo hotau ʻEiki ʻi he ʻaho ʻo ʻetau mate. Tau hoko atu ʻetau fononga ki he moʻunga ko ia, ka hanga ʻe he ʻEukalisitiā ʻo fakalotolahiʻi kitautolu, ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu te tau ʻi moʻunga. Te tau ʻi moʻunga pea mo hotau ʻEiki, ke ne fakanonga kitautolu, ke ne fakafiefiaʻi kitautolu. Ko ia ko e lava lelei ʻetau fai fononga ʻo fakahoko ʻi he māmani ko eni. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻa ʻAisea, fakahekeheka ko eni moʻui, fononga, fai fononga, ʻuna loto hoko atu ʻene fononga. Tau nofo pea mo e ʻamanaki lelei, tau nofo pea mo e loto hangamālie, te tau ʻi moʻunga pea mo ʻuna loto ʻi ha ʻaho ʻe ui kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻE ngata ʻetau fai fononga ʻi hotau sino matelie, kae hoko atu ʻetau moʻui ʻi hotau laumālie, te tau fakataha pea mo hotau ʻOtua. Ka ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻe he ongoongolelei ʻo e ʻaho ko eni ʻa e fekau mahuʻinga. Fekau mahuʻinga ke tau fakahekeheka atu ʻa e folau, hoko atu e fai fononga ko eni ʻa e ʻuna loto. ʻOmi kiate kitautolu ʻe he ongoongolelei naʻe tohi ʻe Sione ʻa e fekau ʻe Sēsū. Ko e fekau ko ia ke nofoʻia ʻi hotau loto kātoa. ʻI he husepāniti kae ʻumaʻā e toenga e fānau, fanga mokopuna, fanga tuongaʻane, fanga tokoua, pea mo e toenga e fāmili, mo kitautolu ʻi hono kātoa. ʻA e fekau mahuʻinga ko ia, fekauʻaki pea mo e ʻofa, ke mou feʻofoʻofani. ʻO hangē pē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu. Ko e ʻofa ko ia naʻa ku fakahoko kiate kimoutolu, ko e ʻofa foaki līʻoa, foaki moʻui. Pea ʻoku ui kimoutolu ke mou moʻui ʻaki ʻeku ʻofa, pea ke mou feʻofoʻofani. ʻOku ou tui ko e fekau ia ʻomi ʻe ʻuna loto maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Tau fakakaukau loto pea tau manatu melie ki he foaki līʻoa naʻe fai ʻi heʻene moʻui, ʻi he fāmili, ʻi he siasi, mo e tapa kehekehe ʻo e moʻui. Pea ko e ʻofa ia ʻoku fakaʻamu ʻa ʻuna loto ke fakakoloa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻetau taʻataʻalo ko eni ʻoku fai, ke nofoʻia e loto ko ē, ʻa e ʻofa ko ia, pea mo e feʻofoʻofani kiate kitautolu. Talanoa hisitōlia ʻo e māmani, ʻe feinga e kau poto tokolahi ke solova e palopalema fekauʻaki pea mo e ʻalu ʻa e taimi. Fekauʻaki pea mo e ʻalu ʻa e taimi, pea mo e faʻunga ko ia ʻa e tangata pea mo e fefine. Hangehangē ʻoku mālohi maʻu pē ʻa e tā ʻa e taimi, ka ʻoku fakangatangata maʻu pē ʻetau moʻui. ʻAuha maʻu pē hotau sino, ka ʻoku kei tā pē ʻalu ia ʻa e taimi. Pea naʻe feinga e tokolahi, kau mataotao ʻi he hisitōlia ʻo māmani, pe anga fēfē ʻa hono fakafetaulaki ʻa e taimi, pea mo e faʻunga ʻo e moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine. ʻA e ngaahi faiva ʻoku tau faʻa sio ai he matafaiva fekauʻaki pea mo e kau ʻIsipite. Tokolahi e ngaahi faʻitoka ko e lautaʻu, lau senituli, kei tolonga pē honau sino. Ka ko e feinga ia ʻa e kau mataotao ʻo e fonua ko ia ke kolokaʻi e taimi. Naʻa nau faifai ange ʻoku hanga he taimi ʻo uesia ʻa e faʻunga ʻa e tangata pea mo e fefine. Ka naʻe fai fononga mai ʻo aʻu mai ki he taimi ʻo e siasi. Pea naʻe maʻu ai ʻe he siasi ʻa e mahino ko eni, fekauʻaki pea mo e meʻaʻofa naʻe hanga he ʻOtua ʻo faʻo ki loto ʻi he mafu ʻo e tangata pea mo e fefine. Pea ko e meʻaʻofa ko ia, ko e meʻaʻofa ia ʻe taha te ne lava ʻo fakatahataha ʻa e taimi pea mo e faʻunga ʻo e tangata. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo mālohi ʻalu ʻa e taimi, kae kei nofo pē ʻa e tangata ʻi hono fakangatangata. Pea ko e kiʻi meʻaʻofa ko eni ʻoku ui ko e meʻaʻofa ʻo e manatu. Taimi hono pē ʻoku tau manatu ai kitautolu, ʻEukalistia, ʻoku ʻomi ʻa e kātoanga naʻe fai ʻe Sēsū he taʻu 2022 kuo hili, ʻo ʻO hoko pē ia ko e kātoanga ʻo e ʻaho. Pehē pē kitautolu he taimi ʻoku tau fai fononga ai he māmani, tau talanoa ki he ʻofa. Tau talanoa ko eni ki he fakahekeheka ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻa e faʻē ko eni. Ka hoko maʻu pē ʻetau manatu ʻofa ki he ʻofa pea mo e lelei naʻe fakakoloa ʻe he ʻOtua kitautolu, ʻo fakafou mai heʻene moʻui, ʻe tolonga ai e moʻui ʻa ʻUnaloto ʻiate kitautolu, kae tautautefito ki he fāmili. Ko e hā ha lelei, ko e hā ha ʻofa, he taimi kotoa pē ʻoku tau manatu ai ki ai, ʻoku hangē pē ʻoku kei moʻui ʻa e faʻē ko eni ʻiate kitautolu. Hangē pē ʻoku kei talatalanoa mai, ko ia ko e manatu ʻofa ʻoku tau fakahoko ʻi he moʻui. Pea pehē pē ʻa e fakaafe ʻaho ko ē, ke tau manatu ʻofa, ke tau manatu ki he ngaahi lelei naʻe tōkaki ʻe he faʻē ko ē, ʻe he tuofefine ko eni ʻi heʻetau moʻui, pea tau nofo he ʻofa ko ia. He ko e meʻa pē ia ʻe kei moʻui ai ʻa ʻUnaloto ʻiate kitautolu, ko ʻetau manatu melie, he ʻofa, pea mo e foaki moʻui naʻa ne fakakoloa kitautolu, fakakoloa ki hono husepāniti, fakakoloa ki hono ʻene kiʻi fānau, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili, pea ʻoku tau lave mo moe mo kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Momoi hake ʻetau feilaulau he ʻaho ko eni, tau kole ki he ʻEiki ke ne tokonia kitautolu. ʻAmusia ʻUnaloto ia kuo hoko atu ʻene fononga. Kuo kamata ke ata mai ʻa e moʻunga ko ia, talanoa ki ai e palōfita ko ʻAisea, kātoanga mamalu ko eni ʻo e ʻEkalesia. Ko kitautolu ko eni kei moʻui, ko e fakaafe kiate kitautolu, ke tau feʻofoʻofani, pea ke tau moʻui ʻaki ʻa e ʻofa ko ia kuo fakakoloa ʻaki ʻe ʻUnaloto kitautolu, ʻi heʻene fai fononga naʻe fakahoko ʻi he moʻui, kae lava ke kei moʻui, kae lava ke tau kei kau fakataha, komunio, ʻi heʻetau fai fononga ko eni ʻo kitautolu, pea mo e ʻamanaki lelei, pea mo ʻetau ʻUnaloto kitautolu, ke tau kau fakataha pea mo e ʻOtua, kau fakataha pea mo ʻUnaloto, pea mo hotau kāinga, ʻoku nau moʻua atu kiate kitautolu, ʻi he kātoanga fiefia ko ia, fakanonga ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi heʻene moʻunga, ʻi heʻene kātoanga kuo teuteu mo kitautolu, ko ʻene kakai faitōnga. Mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau fakahoko leva ʻetau lotu hūfaki. Fakatauange ʻEiki ke mau lava ʻo maʻu ʻi he meʻaʻofa ʻo e ʻOtua, ʻa e lāngilangi ʻi he ngaahi ʻofa kuo fai ʻe he Tamai maʻa kimautolu ʻoku mau kole ʻi he ʻEiki. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki ke mau lava ʻo maʻu ʻi he meʻa ko e moʻui ʻofa, ko e ngaahi lavameʻa ʻa ʻUnaloto Sisipa, ʻe pukepuke fakataha mo ʻemau ngaahi fakamoʻoni ki heʻene ngaahi ngāue naʻe lava ke ne fakahoko mai kiate kimautolu ko ha fakaʻilonga ʻoku ke ʻafio ai pē mo kimautolu. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e ngaahi vaivai mo e tōnounou ʻa ʻUnaloto Sisipa, ke nau hoko fakalongolongo ko e fakamoʻoni ki he faʻa fakamolemole angahala ʻa e Tamai. ʻOku ʻoku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e laka fakalaka atu ko eni ki he moʻui foʻou, te ne ueʻi kimautolu ke mau kau fakataha mo kinautolu kotoa pē ko ʻenau moʻui mo e mate, ko e aʻusia ʻo e fiekaia, faihala, mo e nunuʻa ʻo e tau. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia ʻa kinautolu ʻoku nau fatongia ʻaki e tokonia ʻo tauʻaki. Fakatauange ʻEiki ke nau ʻilo mo maʻu ʻa e loto mo e nima ke tokonia kinautolu ke fakahoko honau ngaahi fatongia. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Tau kole ai pē hūfaki he faʻē tāpuaki Malia, ia ko e folau ko eni, ʻoku ʻoatu ai moʻui ʻa ʻUnaloto ki he ʻOtua, kiate kitautolu ʻi he ngaahi taimi mahuʻinga ko eni ʻo e māvae. Kole pē hūfaki ʻa Malia ke ne fakalotolahi, fakanonga ai pē kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tau lau fakataha. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu ʻi he kalāsia, ko e ʻEiki, ʻoku ke moʻoni ʻa koe ʻi he fefine kotoa pē, pea ko e tāpuekina ʻo e fua ʻo ho maka ko Sīsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻAmeni. Hūfanga ʻi heʻemau kole ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau ʻEiki. ʻAmeni. Koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ē, ʻoku mau taha ʻi he sākalamēniti ni, tuʻunga ʻi he ʻaloʻofa ʻa Sēsū Kilisitō, ʻa e ngaahi fofonga muʻa ki he ngaahi meʻaʻofa ni, pea tali homau tokotaha ni ko ʻUnaloto Tupou Sisifā, ki he lāngilangi ho ʻAlo ko e ʻEiki ia ʻo taʻengata pea taʻengata. Tokoni ke feʻiloaki kimoutolu ʻa e ʻEiki. Fai ha fakamālō ki he ʻAfiona, ʻia Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻIate ia naʻa ne toetuʻu mei he mate, ne mafoa mei ai ʻetau ʻamanaki ki ha toetuʻu. Pea ko e mamahi ʻo e mate kuo liliu ki ha talaʻofa fakafiefia ʻo e moʻui taʻengata. ʻEiki ē, ki ho kakai faitōnunga ko e moʻui ʻoku liliu pē, ka ʻoku ʻikai ke fakangata. Pea ka takoto hifo homau sino ʻi homau nofoʻanga ʻi māmani ke mate, ʻoku mau maʻu leva ha nofoʻanga taʻengata ʻi hēvani. Pea ko ia fakataha mo e kotoa e kau hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻi langi, ʻoku mau talaki ai pē ho lāngilangi mo kau fakataha mo kinautolu ʻi he hiva ho vikia, ʻo mau pehē maʻu ai pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa heni ai kiate koe, ke ke afeitaulalo, fakamāʻoniʻoni ange muʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi kae hoko ia ko e sino, pea mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻI he malanga ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi. Pea ne toki pakipaki leva ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga pea mo ne pehē, Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki pea mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, pea ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga pea mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lauikuonga pea taʻengata. Pea liliu foki ia koeʻuhi ko kimoutolu, pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo. Pea ko ia ʻoku mau moʻui hake eni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e moʻui taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ho tauhi ʻi he lotolotonga ʻo ho ʻEiki. ʻOku mau toe kole mamahi atu foki, lotolotoʻi pē kimautolu ʻa e ʻunga taha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ē ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hangai fofonga hifo muʻa ki ho siasi, ʻa ē kuo lolotonga mafola ʻi he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Palakiko, maʻa homau ongo ʻepisekopo ko Steve pea mo Michael, faʻahinga tapu kau moʻui fuakava, pea mo kimautolu ni hono kotoa. ʻEiki ē, ke ke ʻafio ange muʻa ki ho kaunanga ko ia ko ʻUnaloto Sisifā, ʻa ē kuo ke ui ai ke ne hiki atu mei māmani. Ke tuku muʻa kiate ia ʻa e ngeʻesi ʻo e kaungāmamahi mo e ʻAlo ʻi heʻene pekia, ʻoange foki ʻene toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. Ke ke ʻafeitaulalo muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo ʻamanaki ki he toetuʻu, kae ʻumaʻā e kāinga pekia kotoa pē, koeʻuhi ke nau mamata ai ʻa e ʻulungia-fuofua. ʻAfeitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa. Koeʻuhi ke mau kaungāmaʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāpuaki ʻo e ʻOtua, Sangato Siosefa ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifua ʻa e kakai ʻi ʻAloni, mau fakavīkiviki kiate koe, ko e tuku kolōlia ki he ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai homau Fakamoʻui, ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ange ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau angahala ka ke tui ʻa e ʻEkelesia, pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangatau hoʻo puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai mo pule ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke maʻu pē kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Lotu ke tau fakamuʻa ki he tokotaha fakatapuaki, foaki kiate ia e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa Sēsū, ko e Tama ʻa Malia, ko e ʻĀkeno ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ai ko kitautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki. Sino mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, tokāteline kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻĀmeni. Kole muʻa he ko e kole naʻe fakahoko ʻe Pātelivini ʻanepō, ʻo au mahuʻinga ko eni e siasi, ʻo au e tali ʻEiki, ko ia ko e fetokaʻiʻaki, ʻo au pea mo e tau ngaahi tokāteline ʻi he tui, kole pē muʻa e tukuange pē kinautolu siasi, nautolu ʻoku tali ʻEiki, ke nau kau ki he ouau ko eni, mālō ʻaupito. Killian Cole Young. ʻEiki ʻOtua, tauange ke tuʻunga he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalisitō, ʻoku mau fakamanatua ʻi he ʻEkalesia ko eni, tataki homau tokotaha ni, ʻa ʻUnaloto Tupou Sisifā, ki hoʻo melino ʻoku taʻengata. Mau kole eni ʻi he huafa ʻo Sēsū Kalisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole ke mou kātaki ʻo meʻa he kiʻi lao. Ka hoko leva e taimi ni, ʻoku ou fakamālō ai, ʻoku ou fakaʻosi e siasi pea mo ʻUnaloto. Kāinga, kimuʻa haʻatau takitaha ʻai hono fonongaʻanga, tau takitaha fai muʻa ʻene tatau mo hotau tuofefine, ʻUnaloto Tupou Sisifā. Pea fakatauange ko ʻetau fakamāvae hā ai ʻetau ʻofa kiate ia, pea ke fakamaʻamaʻa ai hotau mamahi mo fakakaukauaʻi ʻetau tuʻamelie, ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe taha te tau toe feʻiloaki fiefia, hanga ʻe he ʻofa ʻa Kalisitō ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa, ʻio, pea mo mate te ne fakaʻauha mo ia. ʻUnaloto, ko eni ʻa e vaitafe. Fakamanatu melie e ʻaho naʻe papitaiso ai koe, hoko ko ha fefine ʻofaʻanga ʻo e ʻOtua, he ofiʻanga ʻo e kau māʻoniʻoni ʻo e siasi. Fanauʻi foʻou ai koe, hoko ko e ʻofefine ʻofeina ʻo e ʻOtua. Palōmesi mai ʻe he ʻOtua ha moʻui foʻou, moʻui taʻengata, fakaʻinasi ai koe. Ko ʻemau lotu, ko ʻemau hūfaki ia ʻo e ʻaho ko eni, fakakakato ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi naʻe fai atu kiate koe. ʻUnaloto, ko eni ʻa e ivi seso. Meʻaʻofa ia ʻa e Haʻa Tuʻi naʻe kau vaha mai mo kinautolu mei he hahake ki ho ʻalo. Ko e ivi seso mo e mula, ko e koula, ko ʻenau fakaʻamu ke tala ki tuʻa, tala ki muʻa ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻo e moʻui. ʻEmau tuʻamelie mo e ʻamanaki lelei ia ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe koloaʻia fāmili, koloaʻia siasi, fonua, pea mo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Naʻe ʻalaha mo manongi hoʻo fai fatongia he ʻao ʻo e ʻOtua, hangē ko ia ʻi māmani. Hoʻomou tali, mou tali hono Laumālie, Tauange mo Kilisitō ʻa ē ʻoku ne ui koe ʻUnaloto, ne ʻave koe kiate ia pē, tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ʻi he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻEiki ē, tauange. Tukuange kia ʻUnaloto ʻa e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi ho maama ʻo taʻengata. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, mau ʻoatu ʻa siʻomau tuofefine ni ʻUnaloto ʻo Sisifā ki ho tofufuʻi nima. Mau lotu tōnunga fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kilisitō, ke ne toe tuʻu hake ʻa e fakamui ʻo taha ai pē mo Kilisitō ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai kia ʻUnaloto lolotonga ʻene moʻui ʻi lalo ni. Fakahā ʻaki ʻa e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisitō. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, tali ke fia muʻa ʻUnaloto ki Palataisi, pea ke tokoniʻi kimautolu, mau lava pē fakanonganonga ʻaki ʻa e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha pea mo ia ʻo taʻengata. Mau kole eni ʻia Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻAmeni. Kole muʻa ke mou meʻa ki ʻolunga, ke tau hiva ʻa e hiva fakamāvae. ʻUnaloto Tupou Sisifā. Taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi, pea ke fakafetaulaki mai kiate koe ʻa e kau mālētile. Taki koe ki he koloa tapu, ke Selusalema Foʻou mo taʻengata. ʻĀmeni. Kole muʻa ke teuteu ʻa ʻetau fononga, ke tuʻu pē muʻa ha hiva kia Malia, ʻa ia ʻoku ʻUnaloto. meʻa na ʻe kole ai ki hotau ʻOtua. Ke finangalo pē ia ki heʻene pekia, kae fakaleleiʻi ia ʻetau angahala. Hili ʻene hūfekina mo ʻene toki tuʻu ʻa Siutasi Malaʻia mo ʻene kau tau. Sio ki he angakovi, lele haʻu ʻo ʻuma, ko ʻene lavaki ʻaki ʻa e ʻEiki ʻofa.